sallallahu alaihi wasallam, sumu tasahhar, powasa kano a an makapiya so manga lawas iyo. Kna sa cholesterol, manga high blood, manga mbarambarang a sakit, oto a manga sibo a matatago sa giyangkoto a giya lawas. Na Giyangkaya Ramadan, manga oripn o Allah, na sii miyawajib a tig iyan so kapowasa ko bolan a Ramadan. Wujub shahr Ramadan, siyam shahr Ramadan wajibun bil kitabi was sunnah wa ijma'il ummah. Faqad qala jalla sha'nuhu, shahru Ramadan alladhi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan, faman shahida minkumush shahra falyasumhu. Pitharo o Allah Ta'ala sa Qur'an a so bolan a Ramadan na roo minipantag a kinitoro ko Qur'an a toroan ko manga manosiya, go manga riwayat a karina, na go pakasambiya iyan so ribat ago so onak. Sa na tig o Allah, faman shahida minkumush shahra falyasumhu. Sa taw a kapantagan kano ko bolan a Ramadan na pamowasai niyan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan a aya polaos o agama Islam na lima. Na inaloy niyan on a giyangkaya shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqamus salah wa ita'uz zakah wa hajjul baiti wa sawmu Ramadan. Lima timan a polaos o agama Islam. So shahada, katharo a la ilaha illallah, kitindg ko sambayang, kitindg ko zakat, go so kaphali haji, ago so kapowasa ko bolan a Ramadan. Na kagiya so masakit on, miyakasakit-sakit on aya a hadis. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala aw ural Islami wa qawa'idud dini thalathatun alayhinna assasal Islam. Man taraka wahidatan minhunna fahuwa kafir, halalud dam. Shahadatu an la ilaha illallah was salatul maktubatu wa sawmu Ramadan. Giya pinakamasakit on. Aya tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tanda. Kitoos sa so taw na Muslim, odi na miyakasold ko agama Islam, aya tig o Nabi a tanda o Islam, na go aya manga polaos o agama na tlo. Sa aya tig iyan pimbalay so agama. Sa taw a itarbiya iyan, itarbiya iyan so sogo. Man taraka wahidatan minhunna. Sa taw a di niyan nggolawlaan, itarbiya iyan so satiman on bo, fahuwa kafir, na skaniyan na kafir. Halal dam, a kapakay na dam na romiyan. Halal. Shahadatu an la ilaha illallah. Na so katharo a la ilaha illallah. O pn ba di sabot so la ilaha illallah. Ikadowa, was salatil maktubah, na so lima a sambayang. Giyangkaya lima a sambayang na so taw na pakisira. Ino ba ini sambayang? Apo tig iyan a bokal. Paparatiyayaan so sambayang, oway na bobokalan, madalay anan. O pman i so tig iyan na di ako sambayang, na di ako paparatiyayaan. Na o da gobyerno tano a Islam, na kapakay na pakatap na ron iyan. Ikatlo na sawm Ramadan. So langon i powasa. Na datar a mambo a opama ka di niyan kapowasa na di niyan paparatiyayaan o inipaliyogat, na skaniyan na miyatangkd-tangkd a kafir, na kapakay na pakatap na ron iyan. Halal na dn. Allahu Akbar. Ay pd a ba sa manga Kristiyan na titkaan. Na da dn a kiyaontakaw. Manga taw a pkhapadalm sa manga Kristiano na pkhamanaksa. Da dn a kiyaontakaw ron. Na miyamani ko sa timan a manga Antonaa i kaoman a manga taw? Aya kaoman iyan na pd sa 80. Na so istorya niyan, a rarangay niyan na da dn a di ngka. Kailangan a pd sa timo niyan. Na da dn a pd ko siya. Kada kna aya, na da dn a pd ko. So masa iyan, jadi di manga daw. Ada pan. Sa ko ta manga pd ka di pepelo na di kokombo, di kakade. Ada pn a manga istorya sa di ka di ka. Sa aya di su, ya ada ta, di rending. Ada pn a Ada pn a manga di paratiyaya. Ada pn a manga polis. Ada pn a di ano, ada pn a manga polis. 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 Allahu Akbar. Manga oripn o Allah, antonaa man i kalbihan? Kalbihan o Allah. Na as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'ah wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kaba'ir. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a so sambayang a lima, go so Jumaat ko isa a Jumaat, go so Ramadan ko isa a Ramadan, na iplalasan o Allah Ta'ala ko manga dosa. Liyo ron so miyamakalala a dosa, a pamono, a pangit sa loks, a zina, a kasapiriban, a kasawata-wata ino. So miyaosay ka dosa iyan a 77 a manga dosa. A miyangaaloy sa Qur'an ago hadith. A di prila o Allah, ino so tawbatan nasuha, so manga ito, di prila o Allah. Miyailay o Nabi sallallahu alaihi wasallam so pd ko omat akn a midododa a plak iyan sa kawang sa alongan a maori. Na oman a tig o Nabi, makaolay ko paridi akn, tig iyan, so miyaaloy sa hadith a so paridi o Nabi a tig o sa Arasat al-Qiyamah, na aya plak a ron na saolan. Mapoti a di so gatas, matnggaw a di so ilo, mamisa di so gola a tngg. Aya kadakl o sakn iyan na madakl a di so kadakl o titho sa langit. Sa di sa makainom na dayon sa dayon na di gawaw sa taman sa makasog ko sorga. Na miyailay akn a tig o Nabi so sakn pd ko omat akn a oman makaolay sa omat a paridi akn na taplak o manga malaikat, muni'a minhu, di ron pakainoman. Faja'a, ada. Faja'a siyamu Ramadan fasaqahu wa arwa. Miyakaoma a giyangkoto a palapowasa a pd ko omat o Nabi, na piyakainom on o manga malaikat sa taman sa miyaosog-osog. Aw. Aya maana niyan na miyakalala i powasa. Miyakalala. Paganay a miyakalala na so sngaw niyan na mamot. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, igira a paganay ko kagagawii ko Ramadan, na pphamataan so manga shaytan, go so manga rata, go so manga rata ko manga jinn. Pphamataan so manga pito a naraka, di pphamataan. Taman sa di mapapos so Ramadan. Pphamataan so manga pito a sorga, na di mapapos, taman sa mapapos so Ramadan. Aya kon a di tharoon o Allah, di maana o tlo, di maana o tlo. Ya baghiyal khayri aqbil. Hey! Pnggolawla sa mapiya na golalan ka. Pamakoto ka dn. Hay, pnggolawla sa marata na kadn. Oman a tig o Nabi o gawii na aya di pmaradigaan o Allah ko naraka na di kaito. na adn a di pmaladikaan o naraka. Katawan iyo giyangkaya Ramadan, aya di bo pkhan'g. Opama na adn a pakalapis ka, na bgan o Allah sa kna balas, aya di ka o Allah, miyamaladi ka ko naraka, na so mbalas iyan, na da pn iyan kira. Giyangkaya manga inda Arab na mataan. Ka so pmgay sa giyangkaya ka sii di ptad sa giyangkaya Ramadan. Na o ta ka ba sa kano makatlo siran makabgay. Da pn so powasa na miyabgay siran. Katanang i pamgangan ka. Kalo ka na di kono, miyabgay siran man. Adn pn Lailatul Qadr, piyakatakbir a pmbgay iran, pmbgay iran. Katawan o opama na ba tig ka na sii ka na ba ka miyamiskin ka? Di. Opama na ba ka pmbgay ka so Nabi. As-sadaqatu, tig iyan a, ma naqasat sadaqatu min mal. Kna ba pphakakorang so kasidka o taw, kna ba pphakakorang, ba pphakakorang. Adn a tig o Nabi kasidka ngka na aya na kawa na so, aya na kawa o Allah na so kawa na lima niyan. Na miyakaito i inisidka ngka, na pphakalaan ka o Allah sa taman sa pmbaloy. Opama ko na miyakaito ito a binibot na. Na taman sa pakalaan o Allah sa mbaloy a datar o miyakalaan ka. Miyakalaan ka, miyakalaan ka sapi. Taman sa mbaloy a datar o pakalaan. Adn a sakataw a Arab. Tig iyan a wata iyan a wata iyan a Ramadan. Na tig iyan a sii ka sa laki, o tala ka sa tamok. Tig iyan a ama. Aya tig iyan sa laki na counting. Antonaa i kapalit a giyangkaya ipsisadka, tig iyan a giya na baraka. Da giya tig iyan a giya korso a mambaraka ta iyan tig iyan a. Tig iyan a baraka, tig iyan a giya na baraka sa Amerika. Tig iyan a miyakaya, tig iyan a watermelon. Tig iyan a wan. Na tig iyan a wata iyan a giya. Na sasatiman o. Na di tig iyan a baraka. So kopaya na baraka. Allah. Lagid man anan, manga lomolomot. Giyangkaya manga lomolomot na mataan. Magogra ka na di ka na di ka tida. Sa kada ka. O, lomapit sa kada. Balik ka. Na. Antonaa i mala a poronan tano sa giyangkaya Ramadan? Na pagari na kasisadka. Aya tig o Nabi a pinakamapiya a sadka. Aya pinakamapiya, afdalu sadaqa sadaqatun fi Ramadan. Aya pinakamapiya a sadka na kasidka ko Ramadan. Sa taw a pakainom iyan, pakalapis iyan so giyangkoto na ibgay o Allah so balas. Sa datar i balas iyan ko piyakalapis iyan. Sa taw a pakalapis iyan so giyangkoto sa pamanangkn a miyakaito i panginginoman a pd sa halal, na pakisalawatan o Allah ko manga malaikat. Salawatan o manga malaikat a giyangkoto a taw. Oras ko Ramadan. Oras ko Ramadan. Misalawat o Jibril a giyangkoto a taw a piyakalapis iyan angkoto a powasa taman ko Lailatul Qadr. Allahu Akbar. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitharo man a manga ginawa. Na aya kon a da a lawan iyan a ginawa niyan na igira a Ramadan. Allahu Akbar. Ikadowa a kapiya sa giyangkaya Ramadan na qiyamul layl. So pitharo i kapambayang o manga tarawih. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Sa taw a itindg iyan so manga sambayang o manga kagagawii ko Ramadan, sa paratiyaya ko Allah, sa ptotop iyan ko balas o Allah, na irila on o Allah Ta'ala so miyaona a manga dosa niyan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na pphagayaan iyan so manga kagagawii ko Ramadan. Di iyo di palambayang sa ahlah, na pphagawng iyan so manga pamilya niyan. Wa kullu saghirin wa kabirin yutiqus salah, na pphagawng iyan so maito mala, maito mala a manga taw a pphagawng iyan so kasambayang. Ikatlo a dii nggolawlaan a manga taw sa giyangkaya bolan a Ramadan na so kapmbatiya ko Qur'an. Mataan a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di niyan di pakapagdam so kapmbatiya niyan ko Qur'an. Na so tig i Jibril alayhis salatu wassalam na di siran di magdam sa giyangkaya Ramadan, sii ko maana niyan na kapmbatiya sii ko Qur'an. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan, "As-siyam wal Qur'an yashfa'ani lil 'abdi yawmal qiyamah." Kagiya so powasa na go so Qur'an na kasapaat iran so oripn o Allah sa alongan a maori. Pitharo o powasa, "Rabbi, mana'tu at-ta'ama wash-sharaba bin-nahar." Ya Allah, tig o powasa, ya Allah, na miyagdam skaniyan ko kakan ago kainom ko kadaondaw ko Ramadan. Na tig o Qur'an, ya Allah, miyagdam skaniyan ko kapakatorog ko kadaondaw ko Ramadan. Fashaffa'na bihi, na pakisapaat ka rkaniyan. Giyanan so oripn o Allah a barapowasa. Na kasapaat iyan a giyangkoto a so kapmbatiya niyan ko Qur'an. Ikapat a mapiya a dii nggolawlaan sa giyangkaya bolan a Ramadan na al-i'tikaf. So kabayan sa masjid. Wa huwa mulazamatul masjid lil ibadah taqarruban ila Allah azza wa jalla. Giyangkoto a sii ka di miyaaloy sa masjid a di ka di mbalasimba a soasoat ka ko Allah. Pamana 10 gawii ko Ramadan na giyangkaya manga masjid tano na isisingay ron a pphaginggan on i pag-i'tikaf. Na aya bo ko paginggan a pagsimba. Mataan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a so masjid na ngaran o Allah. Walay na langon o manga paratiyaya na inangkosan o Allah Ta'ala, inangkosan o Allah, inangkosan o Allah so taw a pzong sa masjid. Na go aya maana niyan na ikalimo o Allah, na go pakatitimo o Allah Ta'ala ko siran sa datar o kiran sa taman sa makaoma ko sorga. Lagid o lagid na apiya kala a aya so kabalik sa masjid na go so kasisabay sa masjid. Pakatitimo o Allah ko siran sa datar o kiran. So lagid na di ka, so lagid na di ka, 10 ko Ramadan na sii ko kiyapatay o Nabi sallallahu alaihi wasallam na langon siran miyag-i'tikaf. Sii ko sii na di ka, wala di sii miyag-i'tikaf. Wala ka aya marga sa dowa. Sii sa dowa ka sa manga issue, o sa dowa di wala ka manga masjid. Na giyangkaya pagalaw. Na so kakan na kagiya, rowar ko a dila. Na wala sa giya manga ida manga Arab so masjid. Na di sii sii aya dila. So langon a manga taw ron na pagpalapis. Manga di a gagawii. Pamana di kiya gagawii niyan na di ka dila ron. Na pala ka na kiyawin. Sii na kali manga pagjalan kali, kali to. Na di ko siya na. Ato na so di ka kira. Tayo ba ka na, manga puso. Aya kalima a kapagpipolo sa giyangkaya Ramadan na kapaomra. So adn a manga taw kiyalo. Tig iyan a umratun fi Ramadan ta'dilu hajja ma'i. So kapaomra ko bolan a Ramadan na aya tig iyan na miyahajji ka. Aya pn a pd ka so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qatatan. Kagiya malibalas na. Antonaa i rokon o Ramadan? Manga importante, ha? Antonaa i rokon, arkanus siyam. Arkanus sawm. Paganay ron, o di ka iyan mawala, na di tarimaan so, di ka pamasa. Di rokon iyan. Paganay ron na kapniyat. Paganay ron na kapniyat, a giyangkoto a kapowasa ka, na tanto dn o poso ka a sogoan oto o Allah. Sabap sa pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat." Aya tarimaan o Allah ko manga amal na so kiyapniyatan. Langon a galbk na pniyatan. Na. Giyangkoto a maana niyan na Kagiya a maana niyan na giyangkoto a kapniyat ka on. Sa giyangkoto a kapowasa ka a sowasowa rka o Allah. Ikadowa na imsak. Ano imsak? Aya imsak na so kagongonga ko langon o pkhabataan. Poro ko kakan, kainom, aw kaya ko ganopa. Na giyanan, imsak. So kapipitanga ko ginawa ngka ko langon o pkhabataan, pd ko kakan, pd ko kakan, kainom, so kaoda ko ganopa, ganopa. Ikatlo na zaman. So giyangkaya maana zaman na giya so alondaw. Wal muradu bihin nahar. Aya kon a pakamorad iyan so alondaw. Wa huwa matla'ul fajr. Iporo a kasokang o sobo na taman ko kapagidolman a kaoma o Maghrib. O bo di sabo ka minutos. Lomiyangkis a da pn pagbangi, da pn masoboka, na di miyabata so powasa. O mambo, o miyaka, na miyaka, pamana, miyaka so ikakan, awid ko man a imsak, a ba ko niyan mininom, na miyabata, a bisi sa minutos. Aya pagilayn na mota, tolong na ha. Giyangkoto a oras a koto a alondaw. Siyabot iyo. Na. Ino pn i bagian a di mambo sa Maghrib. Kagiya giyangkaya da pn 20. Giyangkoto so gunam. Amay ka di ako sa daw, si Benan Benan ba? Da a maka, kagiya na kanila. Da a tiyan ano. Ptharoon, ptharoon, na ba pphaka, ba pphaka. Iya, sa makaisa sa makaisa sa iba, kira buka to na sila sa television, na giyoto, rohan ba? Na taw ni ba sila, na para na buka taw. Makaisa na, buka sila na, para na buka. Sakatano na so isa pagobang na da pn a apa. Di ba kasi, nama, pagobang ako. Iyan ba pagobang ako eh. Da tano na pn a pagobang. A pitimbang na ito na nanaw sa, niyan mas mapapis. Sakatano na pn a pagobang. Da ba tano na mapatana ko. Mana sakatano na ginawa niyan, apa mapapis iyan. Sunnat as-sawm. Antonaa i manga sunnat o kapowasa? Paganay ron na ta'jilul fitr. Basta matangkd ka ri, somidp so alongan, na boka ka dn. Pamanatan, pamalibalas. Iniya ko tadi ka di ko pansin-pansin. Di ka pakay o ba ka kasambayang sa Maghrib a da ka makaboka. Ka so Nabi sallallahu alaihi wasallam na da a boka na go di sambayang sa Maghrib. Pamadiyan a katangan a katangan. Na kena kala na kala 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 di. Ta'jil. Aya maana niyan na tetap. Aya maana kala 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 so boka. Ikadowa na qaulul fitr. Rub ala ratabin aw tamrin aw ma. Aya pkhan ka na rotab, odi na korma, odi na ig. So kon so Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya pkhan iyan na witr, tlo, pat, lima, pito, manga korma. O da korma na ig. Giyanan a korma, korma sa animal. Misalnya, buka, o. Giyanan a rotab, na da rk on. Sii bo sa Saudi Arabia, so manga Arab, a kakaw na nganan. Kakaw na aya kiyarokowa ko talintang o korma, a datar o manga anak o mamaan, na so saopak on na kiyarotoan, na so saopak on na gabangan. Na giyoto i rotab. Allahu Akbar. Isa ka kaw na 5,000. 5,000 piso. Ati giya si Madonna, Rosel di sila sila ng gatos, ama ka plastik. Sila lagi ang plastik sila ng gatos. Ito magulo. Pwede mo ni sa lima sa 40. Na giyoto i rotab. O da giyoto, o da giyoto na ig. Aw. Tig a so saging, okay, so saging a prutas. Allahu Akbar. Ikadowa a sunnat a doa. So kadowa ka, aya maana niyan na di ka pkhan ka, na aya pn a pkhan ka, na so pkhan ka, sii ko kapaladan so Allah. Ka inna lis-sa'imi da'watan la turad. Mataan a giyangkoto a piyagdampangan iyo ko sa di tarimaan o Allah. So Musa na pagkaya. Iya, di ko no Allah pagkaya Musa. Di ko no Allah pagkaya Musa. 700 ko ari. Na mana sa kira na 700 ko man. Na so tig o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyakaboka siran, na so rndingan a mirnding rktano a pigipon. Da a tig iyan a pagitalo. Magiya, baka da tig iyan, tig iyan, tig iyan, tig iyan, ayaw. Ani ka pangkoto, o musim kita. Di ka pn wala sa mama kaya kaka, aw so, ba mati muna. Di ka pn ay. Ino ko tomo a so taqwa Allah. Na pangni ka ko Allah. Langon a pangni. Mranaw. Mranaw a. Langon a pangni. Na pangni ka, ati mo siya. Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim. Mataan, ya Allah, rka so kiyapowasa mi, na go so rizki ka na aya mi imboka, tarimaa ngka rkami so pangni. Tarimaa ngka rkami so manga amal ami, a mataan a ska na pphangni ka rkami. Ikadowa a miyakapiyari sii, na tig iyan, Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'. Ya Allah, a mataan a ska na pphangni ko rka so limo ka a miyakalaolan, kiyagagamaw iyan so langon a shay', an taghfira li dhunubi, a rilaan ka rakn so dosa ko. Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay', an taghfira li dhunubi. Ya Allah, pangnin akn rka sabap ko limo ka a kiyagagamaw iyan so langon a shay', a rilaan ka rakn so manga dosa ko. Giyanan i bati a kagiraptan ka ska. Bismillah. Bismillah. A so pd pn a sunnat o kapowasa na suhur. Tasahharu fa inna fis suhuri barakah. Giyanan so kakan go so kainom a magaan so kapagpagiraw. So alas 3, aya kapagpagiraw na alas 3, alas 3:30, na giyoto i kasuhur. Magaan so kapagpagiraw. Na anda dn i pira ka minuto sa da kapagpagi, na ino man sa 5 ka baso. Ino man sa litro, a litro. Madakl a di powasa na alas 2 na komiyan a tiyoro. Korang oto, di ko mapiya. Da ka makapowasa sunnah. Aya sunnah na aya kapowasa na ikakarang a di pagpagbangan na miyakapowasa dn. Miyakapowasa ka, miyakainom ka saya. Giyoto i maana oto. Pitharo o Nabi, as-suhur na barakah. Na aya, so na panay. Aya ko sa tero to, so lima a manga sunnat, sii tano pn sa giyangkoto. Allahu Akbar. Makruh. Antonaa i makruh ko kapowasa? Aya makruh na pnanggilaan. Pnanggilaan. Ogaid na kna pn ogaid na miyabinasa so powasa. Ogaid na kna pn ogaid na miyabinasa, na miyabinasa niyan. Pnanggilaan so powasa ba. Aya tero bila awat a nika, odi ka pnanggilaan. Pnanggilaan. Na so kitaralo, al-mubalaghatu fil madmadati wal istinshaq. So kitaralo o kapangilk sa ig na so kapamomot. Kitaralo niyan. Na makakowa na. Memang makakowa niyan. Ikadowa, ikadowa na al-qibla. So kapagangkaya i karoma ngka a pphakagamit ko baya ginawa, na pmbinasa niyan so powasa. Allah. Bi khurujil madhi aw al-jima' haythu tajibu al-kaffara. Aya ba tig iyan a kapagangkaya i karoma ngka a pphakagamit iyan so babaya, na opama tig iyan a khabinasa niyan, tig iyan, khabinasa niyan so powasa ka ko kapakaliyo o maptiya rago, na khaantiyo iyan so powasa ka ko kapakapagolawla ka, kita no gagaw. Tonaa i kiparat, o ba ngka makagolawla ka o Ramadan, makapowasa, makapmaralig ka sa sakataw a ribat, na kapowasa. Na ikadowa na di ka titida na makapowasa ka sa dowa olan. Jadi ka di na mapalaya ka sa olan, na dowa olan. Ikatlo, na mapakakan ka so 60 a miskin. Mapakakan ka so 60 a miskin, di na mapapita. Oway, na kasabla na miyabatiya akn, miyabatiya akn. Ano na sa kataw na tig iyan a ya Rasulullah, sa pakay na niyan, pzar ka na si misis, tig iyan a oway. Na ano na maola, tig iyan a sa pakay na pzar ka na si misis, tig iyan a di. Tig iyan a ogaid na maola, pzar ka na di. Tig iyan a si bapa ka na ano. Da haranan. Or biya na ba tig iyan a bateriya na sa kata sobra. Sobra so charge. Ikatlo, idamatun nadhar bi shahwa ila zawja. So di ngka di katatatangin a di karoma ngka a pphakagamit ko babaya. Aw ko. Aya bo na pipira ka sana. Aya bo na ini. Miyamasa ko sa tawar. Ini pa rin ko ako kasi na pili si karoma niyan. Bali ba ko sobra yata. Al-fikru ila shahwatil jima' makruh. O kadaondan, na o ba ka pilipinga a pphangona ka sa maana niyan na aya mapipikir, makaroto, maka. Al-lamsu bil yadi lil mar'ati aw mubasharatuha bil jasad. So di ka di kapamagimpoimpoa ki karoma ngka a da niyan sii makaroto ko boyai. Antaa sii mamagimpoimpoa so karoma ngka. So di ka di kapamagimpoimpoa a da a misasapang on. Barangay a di pamagimpoimpoa a kasasawaan. Na di oto pamakaroto. Sabap iyan, pamakaroto. Giyanan pn sa manga kitab, na bali pangatanga. Sakataw na ulama na mabibasi. Ikatlo, na giyoto a mamis a, giyoto a mamis a manga tangi. Pkatoro na tig iyan ko bakarangka. Pkasondod. Yatasabbabu al-ghidha ila al-khalq. Pkatoro o tama, datar o boda a pthoga mamis a. Na miyakowa tig iyan a pthoga ko bakarangka. Adi na tig iyan piyari. Allah. Dhuq al-qadr wa at-ta'am. Makaro, aya ko tapangan, na kna ba di ka pakataki. Ogaid na, palangila sa oto makasok ko bakarangka. Aya ko tapangan. Amay pn a pakasigurado ka sa di ka pakasok ko bakarangka so pangan. Kiyataki ka, na kna ba, tapangan. Na. So tig iyan so kapangnngd a salakaw ko kapagabdas na makruh. Al-madmadatu bi ghayri wudu' aw hajah tad'u ilayha. Opama na ba ka di pamangngd siya na ba ka di pagabdas, na makruh. Sa oto kita ko kapamangngd ko kapagabdas, na makruh. Aya pn a aya ikapdai. Ka siyam na ittihad fi awwal nahar. So, katiyalo. So, adn a pthagoon sa mata. Adn a pthagoon na pakaitmitmiyan. Adn a pthagoon katiyalo. Na piyakamakro niyan, piyakamakro niyan anan. Sii ko paganay ko Ramadan, sii ko paganay ko Ramadan. Ogaid na tig iyan a sii ko paganay ko boka, sii ko paganay ko boka, da tig iyan a problema sa katiyan ko boka. Piyakamakro niyan, wala ba'sa bihi fi akhirih. Na. Hijama. Aw al-qasd khashyat ad-da'f al-mu'addi ila al-iftar. Giyangkoto a katando, na amay ka ba ka niyan kinoy sa bebeg. A mapakadn iyan so lawas ka na makaraw. Towag iyan pn i tando, pn i tando, kina so mapakadn ka sa rogo. Na, ma yubtilu as-sawm. Kna ba ka powasa. Aya ka oras, pagatan mo. Pagatan mo. Aya paganay a pakabatal ko powasa na basta adn a misampay a ig sii ko rngga o manosiya a nggolalan go sii ko ngirong, go sii ko mata. Datar o manga go sii sa dibor. Ha? Datar o injection. Na batal anan. Basta adn a makasold ko seng, lawas o taw. Mungkin sa ngirong, makasold sa mata, sa tangila. Ago aya maana niyan na sa dibor. Ikadowa, na o ba ka makailay sa ig, odi na, aya kailay ka sa mata di pamamok ka, di pamilok ka. Aya ko sa piya ka ig, na miyakasisa ko sa piya ka. Na miyakailay ka, miyakailay ka. Batal. Khurujul mani min mawdi'il dhakar aw idamatul fitr. So tig iyan So kapakalingaw o kapakiyargo sa kapipamagintay a kapagintay sii ko pamangniyan na taw. O di na pipikir ka giyangkoto a pamikiran a pakatondog o manga kaadn, o di na pipikir na so kapagintay ka sa diretso. Kapagintay ka sa diretso. Ikapat na istiqamatul amr. Giyangkoto a maana niyan istisqa. Giyangkoto a kanggowagowa ka a pipipibaa ka. Pamana piyamanot ka a doda ka. Bakal ka na minggowagowa ka. Na miyabatal so powasa ngka. So kakan ago so kainom fi al-wata', so kanggowagowa sa walay fi hal al-ikrah ala dhalik. Pamana na omikit ka, aka inom ka. O ba ka sii karoma ka sa miyakit ka. Na ko miyakit ka, na miyakit ka. Na ko miyakit ka, na miyakit ka so powasa. Al-aklu wa shurbu al-wata' fi hal al-ikrah. Ikanm, ko miyaka, na aya matatago sa pamikiran ka na miyagagawii. Tabi o ba ka da matagawii, di so miyagagawii. Da bo ka sa wakto a Maghrib. Na ko miyaka, na aya pamikiran ka na miyagagawii. Gomala ka sa powasa ka, na da bo sa magagawii. Na miyabatal so powasa ka. Miyabatal. Ngkaino, na da matarotop so kalondaw. Ikapito, man akala aw shariba qabla dukhul al-layl. So mambo sa maana niyan na kiyakan ka so kiyakan ka a pamikiran ka, na aya maana niyan na datar oto mambo, aya katawan na somibang so, antonaa ini ba na miyama so, pamana sobo, na tagino ka, aya maana niyan na miyakalpas, miyapasad so sobo, miyakaoma so sobo na komiyaka. Sa datar mambo, kiyakan ka da bo sinib so alongan, na batal oto, batal oto powasa. Sii ko giyoto, o bo ka ba ka kiyapagola sa sobo. Pamana aya niyan ba? Na ba ka komiyan, na kataw ko na komiyan ba? Na ogaid na kiyakan sa ginawa ka, a adn so miyapasad so oras ko kakan o kagagawii. Sa datar kiyakan ka ko Maghrib, a kataw ko na miyama so Maghrib, na da bo so maoma, ka da ka, na batal o powasa. Usul ma laysa bi ta'amin aw sharab ila jawf bi wasitatil fami ka ibtila'. Giyanan sa maana niyan na datar o kiyabityala iyan. Minisampay so ig, odi na pangnngkn sii ko rngga, sii ko manosiya a minggolalan sa ngala iyan. Kapakay niyan a miyakain sa ig, sa ona miyakain sa ig. Lagid o pangnngkn o sobo. Ika-10, na giyangkoto a ridda, giyangkoto a kapmortad. Aya maana niyan na mimortad ka, miyada ka ko Islam, migkapir so taw. Na giyoto. Giyanan i ba makabatal ko powasa. Pamana, antaa migkapir, na miyabatal so powasa niyan. Aya pn a manga mubah ko pipowasa a pamakakan tano na so kapanisip. So pagpamit na manga tabligan ta panisip. Na mababasa ko na so pakay oto, ino ka bo tig iyan so Ahmad. Kada niyan oto pakaya. Bo siran man a di ka di manisi. So pagosay siran na manga taw di ka siwak. Ikadowa na di ka miyakayaw-yaw, na khapakay a di ka di mangaonab sa ig a pakatnggaw na olong ka. Ipsombo ka pagkapwa, tnggaw na ig sa patnggaw. Khapakay na pigo ka sa ka, a maana niyan na, tatangkd ka, na ba na makasojod sa lawas ka. Kaoto. So kakan ago so kainom, so kaoto ko na ko ba gagawii. So aya maana niyan na kapangolong sa bolong a halal a di pakasold sii ko rnggaw o manosiya. Datar a tig iyan a injection, a amay ka kna ba giyoto injection, na kna ba kani katawi sa bagr. Na go da a ba niyan na kna ba pman a pakasold ko lawas ka, na khapakay oto. Katii piyakaini so kaptami ko pangnngkn o maito a wata, ba na mota pangnngkn o maito a wata, na ida bo pakata, marwaro ka, na khapakay taman ka, a sii bo sa poro a dila ka, na ba nga plang. Kenapa? Giyoto i manga bo a tatyib, kagakamotan. Wa dhalika li adam, maana so kagakamotan ko olan a Ramadan, na kna ba marata. Sii rkano i manga dato, sii rkano na di kapakayo. So manga di kapakamotan, adi na kamotan. Ino so manga so kobay na adi sii kino ko so wada. Na so dato, na sii ko ino ko buto, inijo. So giyanan manga, da tano na manga sa piyapiya, da oras. So sii tano ko tano, katiya miyamaso oras. Maana miyamaso oras. So bra dowa ka oras, sa giya, na miyakadala balas a miyakaliyo. Oman i isa na, Allahu Akbar. Giya bolan a Ramadan. Na di tano di magalomalo, ba tano katay, ba tano bolan a Ramadan. Ino man. Pangni tano ko Allah so balas. Na makowa tano, taliwan so manga mata tano. Na tagtag pn iyan. Na ibalas iyan sa giyangkaya, iyo sa giyangkaya pagkito, si panorog, so manga loks iyan. Na balasan siran o Allah sa madakl a mapiya. Na go so maana niyan na rizki siran madakl a rizki a halal. Sa dowa tano. Da manga pakaiza, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya Rabb, Allahumma taqabbal du'aana wa salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana, ya Allah. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا وصلاتنا وصيامنا وركوعنا يا حي يا قيوم. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا وصلاتنا وصيامنا وركوعنا وقراءتنا وجميع أعمالنا يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان المقبل يا رب العالمين. اللهم اشفنا وأمراض المسلمين. اللهم اشفنا وجميع أمراض المسلمين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.